iti makalawas nga implementasyon ti suggested minimum price dagiti Highland vegetable iti Benguet arig na awan ti nagmamaayan na gaputa awan ti nabirukan dagiti masagnan a solusyon tapno saan a malugi dagiti manalon. Sigun kadagiti masagna na rigat ang maragpat ti solusyon iti parikot no iti lang Benguet ti pakaipatumpalan na gaputan nasken a nasyonal ken lokal a gobyerno tig ag-aksyon. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Idila ang April 17 na isayang ti public consultation saknani ti singasing a floor price wenno minimum price dagiti Highland vegetables a magatang kadagiti trading areas iti Benguet. Daytoy ket inisyatibo dagiti truckers, traders ken farmers. Napagsasaritaan iti konsultasyon a maipatungpal ti makalawas a dry run. Kalpasan ti nasurok 2 alawas. Nagbalin nga ta nga epektibo ti singasing a floor price kadagiti nateng. Komento ti Mayor iti La Trinidad Benguet. Hindi ko naman pwedeng sabihin na hindi siya epektibo. Mahirap din naman sabihin na epektibo rin siya. It's a culture of yung sinasabi nila na the law of supply and demand. So pag hindi man siguro epektibo ngayon, baka sa susunod siguro na araw or maybe pagdating ng panahon ay makikita natin yung talagang magiging epekto nito, lalong-lalo na yung suporta natin sa ating mga farmers. Sigunmat iti La Trinidad Municipal Agriculture Office, nasaya at daytoy singasing ngem narigat ti implementasyon, gaputa saan lang at ti Benguet ti adaan na bagsakan wenno trading area tinateng iti pagilian. Kinunanapay ano surutan dagiti farmers, truckers ken traders ti presyo a napagnunumuan, awanan ti gumatang itinateng dagitoy gaputa mas nabababamet ti presyo dagiti daduma at trading centers. Mayat dijay nga puntuda ngam ti siguro ti kitaan tayo dijay kuma no nationwide kuma daytoy nga agreement baka mabalin nga effective. So ada ti lowest price kan dijay may higher price. Nga awan kuma ti racket ununay nga ngumatuon ni price. Tapno matulungan dagiti manalon iti munisipyo ti La Trinidad, makikikoordinar da kadagiti national government line agencies. So we already coordinated with DSWD, with DOLE, with DA para po mabigyan yung tulong yung ating po mga kababayan. In the same time sa DOTR na rin. So pinag-iisipan pa yung ating Sangguniang Bayan, yung ibang tulong na ibibigay natin. And sabihin ko na ngayon na meron tayong discount ngayon sa parking ng isang kooperatiba dyan po sa parking area. Kabayatan na impablak mati League of Association at the La Trinidad Vegetables Trading Area Incorporated asaan na nagbalin nga epektibo ti dry run gapo iti kinakurang ti partisipasyon ken panagkaykaysa dagiti stakeholders. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.